Лалусэ! А, Адэлбий, сыту си гуапэ, дауэ фыщытхэ? Дауэ фыщытхэ, Лалусэ? Хъуну дыхъарзынэ фэ сыт хуэдэ? Уей, дэри. Унэм щӏэсри. Фӏы дыдэ, уей, фӏы дыдэ абы узэрыхуэдэнт. Дауэ фыщытхэ фэ, сабийхэр дауэ щыт? Садым кӏуэр макӏуэ, школым кӏуэр, лэжьапӏэм кӏуэр, псоми зэбгрокӏ пщэдджыжьым жиӏэрэ, пщыхьэщхьэм зэхуосыж. Сыту тӏэкӏу фыныкъуэмыкӏрэ? Уэлэхьи, дыхущӏэмыхьэ, Лалусэ, лэжьыгъэм пщэдджыжьым докӏуэри, мис уэ зэрыжыпӏауэ пщыхьэщхьэм дыкъэкӏуэжурэ дыхущӏыхьэ мыгъуэрэ. Тӏэкӏу хуабэ хъуамэ, уэ дызэхуэзэнт, дызэӏущӏэнт, зыщӏыпӏэ абы дыкӏуэни, сыт зыщӏыпӏэ дыкӏуэн? Уэри гъатхэ жытӏэурэ дежьати, уэс, уэс, уэс зэпимыгъэу, мы щӏымахуэм диутӏыпщыххэм. Уэлэхьи, Лалусэ, мы мы терминалым мыбы щӏэтым ӏей дыдэу сызыгуигъэпауэ сыкъыщӏэкӏыжура? Сыт мылажьэура? И хьэлщ ар абы. Эй, мыбы щӏэт терминалым елъытауэ, гаишникхэр дыщэ зэрылу ббжы хъуну, дыщэ зэрылу. Зэ догуэт, Адэлбий. Абы щхьэ зэбгъэпща Эй, сыту? терминалым ахъшэ упӏышкӏуа пӏихкъым. Къыбгурыӏуа? Хъунукъым, хъунукъым. Фӏыӏэуэ. Хъун, фӏы, сэлам схуехыжхэ, хъунщ-тӏэ, узыншэ.